Safa saphela isizwe simnyama bo. Isizwe sabantu akwendele nikonke nikuthi kulolu daba. Safa saphela isizwe simnyama bo. Isizwe sabantu akwendele nikonke nikuthi kulolu daba. Safa saphela isizwe simnyama bo. Isizwe sabantu akwendele nikonke nikuthi kulolu daba. Wemasipala wangakithi leni nkanda kanti siphethe kanjani na? Nangu uhulumeni wabantu ehlukumeza abantu. Wemasipala wangakithi leni nkanda kanti siphethe kanjani na? Nangu uhulumeni wabantu ehlukumeza abantu. Wemasipala wangakithi leni nkanda kanti siphethe kanjani na? Nangu uhulumeni wabantu ehlukumeza abantu. Nitya siqale ukumanipula izakhiwo zethu. Nitya siqale ukumanipula izakhiwo zethu. Sasithi ngoba ngabakhulumeli besikhathi simbotela. Manje ungamkhulumela kanjani umuntu wemsukuthi? Sasithi ngoba ngabakhulumeli besikhathi simbotela. Manje ungamkhulumela kanjani umuntu wemsukuthi? Uma nihlukumeza thina nihlukumeza inkosi nendiluna. Uma nihlukumeza thina nihlukumeza inkosi nendiluna. Inkosi yethu nibukela phansi, induna zethu niyazeya. Nina nidlala ipolitiki nenzondo. Inkosi yethu nibukela phansi, induna zethu niyazeya. Nina nidlala ipolitiki nenzondo. Wemasipala wangakithi leni nkanda kanti siphethe kanjani na? Nangu uhulumeni wabantu ehlukumeza abantu. Unyuka bebhede kubona basekwenteka enkanda kwamangqeshana bezingeke saphunyuka amaqede besengiphunyuka. Ngisho usamenyezwa yiyo nje elibaze ncane gijima phezulu nentaba ezasenkanda ngiqaqaqaqala qhubeka qede. Wemasipala wangakithi leni nkanda kanti siphethe kanjani na? Nangu uhulumeni wabantu ehlukumeza abantu. Wemasipala wangakithi leni nkanda kanti siphethe kanjani na? Nangu uhulumeni wabantu ehlukumeza abantu. Nitya siqale.